Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku gier z mojego dzieciństwa. No i dzisiaj chcę zaprezentować grę Trackmania Nations Forever. Gra jest w zasadzie prosta. Jeździmy wyścigówkami z Formuły 1. Przechodzimy różne trasy, zaczynając od tych łatwiejszych po te trudniejsze. Grę swego czasu pamiętam, jak kiedyś wpadła akurat w moje ręce i niestety w późnym dzieciństwie dość krótko w to grałem, ponieważ byłem zajarany tą pierwszą wersją, a właściwie nie pierwszą, tylko jeszcze inną wersją tej jakże wspaniałej gry. Ale byłem tak zajarany, że po prostu... No a teraz do rzeczy. Gra ta ma elegancką grafikę. Ciszej tam. Gra ma bogate wyposażenie w kwestii opcji, możliwości. Posiada także możliwość rozgrywki w gry multiplayer, co jest naprawdę wyjątkiem w tych grach, ponieważ wcześniej musiałem instalować różne patchery, mody, a w większości grach po prostu tej możliwości nie było. No więc to jest taki wyjątek i jak najbardziej to jest na plus i polecam w ogóle. Gra posiada również przeglądarkę, którą pokażę zaraz. Gra dzieli się też na różne poziomy trudności, zaczynając od białego, kończąc na czarnym. I właśnie nie wiadomo, o co chodzi z tymi flagami. Flaga biały i chyba po tym jest niebieski albo zielony. To są te troszeczkę łatwiejsze. W białym wystarczy zdobywać tylko brązowy medal, więc łatwizna nawet dla dzieciaka. Ale zaczynają się schody. No a teraz witam was w przeglądarce Trackmania. Przeglądarka przegląda oczywiście internet. Zerknijmy teraz na YouTube. No tak, YouTube'a nie odczyta, to chociaż Google. No dalej. Kurde. No to zerknijmy na inne linki. Trackmania United. Pamiętam tą wersję. Tu jest jakiś czat. No nieźle. Można przeglądać sobie awatary różne, skiny, mapy. Gdzie są mapy? Klaksony, które są jakieś bardzo dziwne. Zerknijmy teraz w te inne, jakiś program jest, który można pobrać.
nie za bardzo wiemy, o co w nim chodzi. I ostatnie to są jakieś linki. Jeszcze w dodatku jakieś Mania Links się pokazały, jakieś serwery i strony. O, jakaś strona główna nareszcie. No i cóż, no, zapraszam teraz do gameplaya.